juhtub, mis on Y. Nonii, aga sel juhul öelge mulle, kuidas me siin Pythagorase teoreemiga saaksime midagi teha. Midagigi. Või kuidas Pythagorase teoreemi üldse kõlas? Mida Pythagorase teoreemist külapäeval räägitakse? Jah, mis asi on A, mis on B, mis on C? See on hüpotenuus ja A on kaatet ja B on ka kaatet, täpselt nii. Mis asi üldse on hüpotenuus ja mis asi on kaatet? Toredad sõnad küll, aga mis tähendab? hüpotenuus on alati kõige pikem. Alati. No alati. Alati kõige pikem. Jah. Võrreldes siis kaatetitega. Kõige pikem. Jah. Okei. Missuguses kolmnurgas Pythagorase teoreem kehtib? Jah. Mitu täisnurkset kolmnurka meie silme ees on? Sellest ühest tuleb 2 täisnurkset kolmnurka. Tuleb küll, jah. Ma enda silme ees näen lausa 3 täisnurkset kolmnurka. Nojah, niipidi ka. No siin on 3. Üks on see suur ja siis 2 väikest. Aga mida me siin Pythagorase teoreemiga teha saame? Mis meile teada on? Nendega me saame midagi teha, mis meile teada on. X-i leida. Täpselt nii, kuidas X-i leidmine siin hetkel nagu välja näeks. 11,08 ruudus võrdub 9 ruudus. 11,08 ruudus. Miinus 9 ruudus. Miinus 9 ruudus. Miinus 9 ruudus ja kogu see asi juure alla panna. See oleks siis nagu Pythagorase teoreemi siuke imeline kuju. Mis klassis te esimest korda Pythagorase teoreemi nägite? Nagu küsimus, millele ma tahtsin vastust. Teate, kuidas Pythagorase teoreemi üldse avastati või et mis see nagu algus sellel on? Ei tea. Nagu kunagi eksisteeris siuke mees nagu Pythagoras. Aga tema ei avastanud seda teoreemi. Mingid ehitajad avastasid. Pythagoras pani selle teoreemi lihtsalt nagu paberile kirja, sest et ehitajad ei osanud kirja panna seda. See oli ammu. Seega kõik ei osanud kirjutada ja kõik ei osanud matemaatikat. Pythagoras pani selle lihtsalt matemaatiliselt kirja, aga ehitajad tegelikult avastasid selle, et siuke asi kehtib kogu aeg nagu Pythagoras. Noh, siuke nagu, et kui meil on täisnurkne kolmnurk, siis nende kaatetite ruutude summa on kogu aeg hüpotenuusi ruut. Päris crazy. Sellist märkad sellist seaduspära ja siis kogu aeg lähtud sellest, et mis ta siin siis tuleb? X on 6,5. Kas ta tuleb täpselt või ümaralt 6,5? Ümaralt. Jooks. 11,08 ruudus miinus 9 ruudus. Jah, tuleb jah ümaralt 6,5. Mis ühik? Polegi ühikut. Siis on Y-täht. Ja on X on olemas, tavai. Y on veel vaja leida. Kust see? Anna veel mõtle välja. Sulle meeldis, et tasandilised kujundid on ju? No Y leidmine pole siin... No siin on variante, aga... See Y leidmine ei ole nii otsene enam. X oli suht lihtne kätte saada, aga Y-t nagu... Siin on variante, aga... Ühest tehtest ei piisa.
tahad siinusteoreemi teha, jah? Kuidagi? Sa näed, et siin on see 6,5 on ju. Tema vastasnurk on 90 kraadi. Jah, aga ühtegi teist nurka nagu siin teada ei ole, on ju. Seega seda me kasutada ei saa. Kui me saaks mingi nurga teada, siis kuidagi oleks võimalik, kas siis see nurk siin või see väike nurgakene siin teada saada. Mõtleme, et kas see on võimalik. Täisnurkses kolmnurgas on kõik võimalik. Kaspar, oskad või? Mida? Et nurka kätte saada, kas siis seda nurka või seda nurka? No seda alumisse tangentsiga. Kuidas see tangentsiga kõlaks? No nüüd on alfa võrdub siis tangens 11,08 jagada 6,5 või vastupidi või? Oota, tangens alfa võrdub, kumba pidi siis? Ma ei mäleta. Vastaskaatet jagatud lähiskaatetiga. No siis, jah. Ehk siis? 6,5 jagada 11,08. Sa hetkel jagad lähiskaatetit vastaskaatetit. Okei, siis 11,08 jagada 6,5. Ei, sa jagad üldse, sa räägid üldse hüpotenuusist. See 11,08, see on hüpotenuus. No tangens kehtib kaatetite vahel. Kaatetid on siin. 9 jagatud 6,5. Jah, täpselt nii. Hetkel siis selle nurga alfa vastaskaatet on siin see 9. Kui me seda suurt kolmnurka vaatame. Hetkel me ainult suure kolmnurga andmeid teame, seega vaatame suurt. Ja see 6,5 on siis lähiskaatet või kõrvalkaatet, kumb iganes sõna teile meeldib. Ja mis see alfa siin meile tuleb? Shift tangens 9 jagatud 6,5-ga. Siuke 54,16. Nii. Ja nüüd on siis sinu korraks ära ta annab veel. Nõus. See ei ole ju teps mitte vale. Ma armastan, kui keegi kasutab topeltteitlust. See on alati nii arusaadav, kui keegi ütleb mingi lause, kus on topeltteitlus. See ei ole mitte vale. Või see ei ole mitte vale. Vaat keeruline on see eesti keele värk. Midagi, mis see tähendab. Aga kuidas siis Y saada? Y võrdub järelikult jälle ristkorrutis on ju 6,5 korda siinus 54,16 kraadi. Tuletan meelde, et kohe te hakkate varsti tunni kontrolli tegema täpselt selle asja peale, vaatame, kui hästi meelde jääb. Ja noh, siinus 90 on vist võrdne 1-ga, seega siin sellega, jah. Siin oleks saanud natuke kergemini kah, aga siinust teoreem töötab. See on täitsa okei. Siinus 54,16 jagatud siinus 90-ga 5,26. 5,26 ehk siis 5,3. Ilikviti on vastus olemas. X on 6,5 ja Y on 5,3. Saime kuidagi kätte. Teine variant, kuidas oleks olnud siin seda Y-it kätte saada. Kui ma oleks arvutanud selle suure kolmnurga pindala näiteks. Ehk siis noh, hetkel on täisnurkne kolmnurk. Ma oleks kaatetitega saanud kätte tema pindala. Mis oleks siis umbes tulnud mingisugune arv. Mis ta on siis 4,5.
4,5 korda 6,5 oleks tulnud 29,25 ning teine viis, kuidas veel pindala arvutada, on siis alus korda kõrgus. See Y on hetkel kõrgus, sest et on risti selle alusega. See ongi nagu kõrguse definitsioon. Et ta on risti mingi küljega ja ta algab siis tipust. Ehk siis alus korda kõrgus jagatud 2-ga. Sellel on meil pindala on meil teada. Kogu see tehe on võrdne siis 29,25. Ja noh, siin siis, kui me korrutame kogu selle asja 2-ga näiteks, saame murrust siin lahti 11,08 Y-t, 29,45 korda 2 võrdub 58,9. Jagame selle, et Y-t kätte saada, jagame selle teguriga läbi. 11,08 ja tuleb samuti meile 5,3 ühikut. Täpselt nii, nagu ta ka meil enne tuli. Ehk siis mõtle, kui põnev. Siin on erinevaid viise, kuidas teha. Pindala kaudu, nurkade kaudu. Kolmnurgas on nii palju teooriat, et see on täiesti fantastiline. Aga samas on ka teie jaoks täiesti kohutav, sest te peate kõik seda teada. Noh, tegelikult piisab ainult ühest asjast. Kuigi noh, tihti ainult ühe asjaga ei saa. Igal juhul vaatame edasi.